Èsopèr bi' walina Allah Raden Kabarilla As'ad. Bâdâ sè asèla è dâlem nyombhâng semmèn 100 sak. Bâdâ è amper aberri' 50. Bâdâ sè bâdâ dhâk-ondhâk ghun bâbâ cekka' salajâ, ghâgghâr kan ora katho'. Anapa? Mal-amal nyombhâng 2000. Jhâ' rèng nang binè' kèng atatoran sakè', laèn bi' rèng lakè'. Sakè'na kèng ro-nèro. Sakè', tapè ngandung polè. Mon rèng lakè' totor sakè' asonnat, lo' asonnat polè, dis matè. Dhâddhi mangkèn bânnya' orèng andi' pèssè ngalakonè. Napa bhidhâna kèyaè omroh bân hajji? Mon hajji masthè omroh, mon omroh lo' masthè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sajâwâb salam sè samporna, mandhâr bânnya'a pèssèna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiz ziham. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Sè kaulâ sadhâjâ sanget amolja'aghi ajunèpon para alim, para ulama, para masayikh, para kiyai, ibu-ibu nyai, utamaèpon sadhâjâ Bani Fahrilla Ashol, sareng sadhâjâ kalowarga besar Pondok Pesantren Syaikhona Kholil, salèrèpon sè molja Akhinal Mahbub Kè Haji Abdul Hanan Nawawi, Akhina Fillah Kè Haji Fawas, Akhina Fillah Kè Jailani, sareng sadhâjâ para kèyaè sè hadir, abdhina sanget amolja'aghi. Bapa' Kepala Dhisa manabi bâdâ sè hadir, jhughân takmir Masjid Nurus Sadili, sareng Jam'iyah Shalawat Al-Habsyi, sareng sadhâjâ undangan hadirin wal hadirat, sè sadhâjâ kaulâ sanget amolja'aghi. Kong-langkong dâ' kaom muslimat fatayat sè kasokan bu-dhâbu molaè ghellâ' lo' ghellem pendhet, sè kaulâ lo' patè amolja'aghi. Torè padâ areng-sareng papangghiyân è malem mangkèn, padâ èmot amojhi sarta asokkor ka ajunèpon Allah, areng-sareng maos sokkor sè cè' rajâna ka Allah, ghulâ kalabân panjhennengngan ghi' padâ kaparèngan lanjhâng omor, padâ kaparèngan sehat bârâs salamet, è malem mangkèn èkasokanè sareng Allah, èpapolong neng halaman Masjid Nurus Sadili, dâlem rangka tasakkuran sè rajâng bâllung kalèna mangkèn, Ca'èpon Kè Jailani mon èbitong bânnè kènè'en lebbi dâri 40. Bi' ghulâ ètambâi polè mon èbitong sè èsalamènè bân arè Jum'at para' satossa. Malar mandhâr papangghina ghulâ kalabân panjhennengngan è malem mangkèn dhâddhiyâ palantara'an, dhâddhiyâ sabâb ghulâ sareng panjhennengngan kèngènga barokana wâlina-wâlina Allah, kèngèng barokana turun-turunna Syaikhona Khalil sè hadir è malem mangkèn mandhâr èpaghâmpanga rejekkè. Mandhâr èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Sè palèng poko' iman mandhâr èparènga cekka' dhâddhi orèng husnul khotimah. Amin, Allahumma. Jhâ' amin malolong sambi abhâjâng. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi. Palèng bhâghussa kennengngan è dhunnya nèka masjid. Khairul majalis al-masajid. Palèng bhâghussa kennengngan bânnè pondhuk, bânnè madrasah, bânnè mosolla, bânnè wakaf, tapè masjid. Wa syarrul majalis al-aswaq wat turuq, palèng jhubâ'ân kennengngan è dhunnya, nomer sèttong pasar, nomer duwâ' lânjhâ. Dhâddhi orèng mon maso' ka masjid èsonnataghi soko sè kangan, èpaongghâ ka adâ' kalabân adu'a, "Allahummaghfirli dzunubi waftahli abwaba rahmatik." Nèka du'ana orèng ongghâ ka masjid. Dâpa' ka dâlem masjid sonnat neng essap sè partama, alias sè dâ'-adâ'. Dâpa' ka dâlem masjid sonnat abhâjâng du raka'at sè anyama tahiyatal masjid. Ca'èpon Imam Ghazali, palèng afdhol empa' raka'at duwâ' salam. Mon lo' kenceng abhâjâng, bâdâ ghântèna kalèma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mon andi' wudu, cokop èbâca sakalèyan, mon sè lebbhu lo' andi' wudu, kodhu bâca tello ka. È masjid lo' ollè aomong salaèn enga' ka Allah. Mon bâdâ rèng aomong dhâghângan è masjid, du'aaghi mandhâr lo' pajuwâ. Aghellâ'. Mon bâdâ orèng nanagiyâ otang è masjid, mandhâr lo' ollèya saor. Tapè manossa kodhu andi' tatakrama, mon maca'a du'a nèka jhâ' rèng-nyarèng, malè lo' èsentem dâina. Mon paro-moro mandhâr lo' pajuwâng, èsentem sampèyan. Marè abhâjâng sonnat, èsonnattaghi aniyat i'tikaf. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Pas kalowar ngala' wudu polè, sonnat abhâjâng, sonnat aniyat i'tikaf. Orèng dâteng bulânna lo' ollè ka masjid. Mon ca'èpon Sulam kèng tako' atrèstèsan. Ngara jhâ' bâdâ Bahtsul Masail mangkèn la lo' haram, polana osom pempes. Osom, kaulâ pangajiân nèka bân malem mon sèyang, tantos ka Songennep, nèka palèng saè mangkèn rèng binè', mangkè mosèm ojhân, adâ' sè alèntèng ta' ka jeddhing. Ètanya'aghi, "Anapa sampèyan, Bu', mèlo ka jeddhing? Mon sabbhân mè' alèntèng ra kemmè atto', mangkèn apempessân, Kèyaè." Para rabu sè kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi masjid nèka palèng utamana paghi' neng arè kiyamat. Samarèna tangè dhâri kobhur, marè dhâk-naddhâk neng ara mahsyar, orèng bhâkal èpanètèng. Sè èpenthang è attassa naraka jahannam, parjhâlânan 3000 taon, kènè'en padâ bi' obu', tajhemma padâ bân silèt. Sossa. Bingong. Sampèyan jhâ' ngong-bingong, sè pentèng ghellem ngaladhinè masjid, napa polè nyombhâng, paghi' lo' kèra nètèng nompa' kapal mas. Mangkèn bânnya' ajhâjhâ kapal, mon konjhângan dhâri Patemon sampè' ka Bâligâng, nambun ngantong è du-kantong. Amal jariyah èberri' 2000, sakalangkong mon dhâtekka ka Mekka bi' kulâ sambili, jhâ' nya'-bânnya' dhiddhi' sè èberri'. Bânnya' duwâna. Dhâddhi orèng sè nyombhâng ka masjid, sè adu'aaghi masjid, sè ngarammèyaghi masjid kalabân ibâdâ, maka paghi' bhâkal nompa'a kapal mas. Alhamdulillah. Lo' nètè jhâ' nompa' kapal. Bâdâ orèng sakalompo' ajutaan orèng lo' ghellem bi' malaèkat soro nètè. Mayu sèdhâ nètè, enjâ'. Ka malaèkat lo' abhâsa. Ayu sèdhâ nètè èpakon Allah, enjâ'. Arapa mè' lo' ghellem? Engko' lambâ' mèreng dhâbuna olama ghântèna Rasulullah, kocan mon nyombhâng ka masjid, ngaladhinè masjid, engko' bhâkal èpanompa' mas. Pas dâteng Masjid Nurus Sadili, amonyè guludduk, guludduk, guludduk. Èsopir bi' walina Allah Raden Kahbarilla Ason. Bâdâ sè asèla è dâlem nyombhâng semmèn 100 sak. Bâdâ è amper aberri' 50. Bâdâ sè bâdâ è dhâk-ondhâk ghun bâbâ cekka' salajâ, ghâgghâr ka noraka tho. Anapa? Mal-amal nyombhâng 2000. Ghâgghâr kèng lo' ghâgghâr, ma'. Lo' sedekah mangkè dhiddhi' sè pentèng ikhlas, cè'pon rèng lambâ' sè pentèng ikhlas. Sala 2000 nyarè sè bâddhâ. Kaulâ ghi' enga' ghi' abingkèng Hadratul Maghfur, mandhâr kèngèng barokana Kè Abdullah Sahar. Kaulâ abingkèng kèyaè nèka ka bârâ' ka tèmor sampè' dâ' Kalimantan, molaè taon 83 sampè' kèyaè songkan. Kèyaè mon bâdâ mal-amal lo' ghi' èbitong, èontallaghi ghân saparghâman. Padâ bi' kaulâ bi' sampèyan. Mon ghi' nemmo sè 500-an ghi' nyarè sè kènè'an polè. Èngghi. Cerrè'-cerrè'. Al-bakhil aduwwullah walau abidan. Orèng cerrè' jâ mosona Allah makè abhâjâng. Mèreng. Bâdâ rèng ngemmès pas atotop labâng. Ghâlânon, gerabak. Ana'na èpakalowar. Bâdâ bapa'na, Lè', ka Pasar Galis. Embu'na, Lè', ka Namèra. Kon lempet dâtengnga, ngènep koca'an. Èkatèla' bi' sè ngemmès jâ' lebbu ka dâlem. Torot, ko' molè dâggu', Lè', ko' polana cè' bhendhâ. Posang sè ngèrèm. Sè ngèrèm nèka embu'na ghering mengngèng ru-paru, pokol 5 kamaso'an angèn, ghâtel kabbhi terro abâto'a. Dârina tako' lowang pèssè 2000, ètegghu' ghârungnga. Him. Kadhâng bâdâ, Lè', bânnè. Mon nyarèng jâ embu', mon kènè' marghi buru ro kocèng. Asalla dhâddhi manossa, tang cerrè' anyama ko. Emma' bâdâ è dâlem kandhâng, alèntèng akatho'-antho', jhukemmè. Dâri tako' lowang pèssè ta' akemmè è dâlem katho'an. Dhâddhi, al-bakhil aduwwullah walau abidan, orèng cerrè' mangkè kèyaè, mangkè abhâjâng mosona Allah. Jhâ' kèng jhâ' bâgi kabbhi. Dhâggi' andi' pèssè 100 èbâgi kabbhi, atokar lakè binè. Ca'èpon kètab èberri' parèncèyan, mon lakèna hasèl 100, sè 50, sè 20 sèmpen kaangghuy amal, sè 30 aman. Lo' lè-ollè kèyaè mon 30 kèng ghendheng. 30 kabâlânjhâ cokop, mellè gherrâng lèma', berri' bujâ pètto', berri' pakèl 11. Kocèk papolong, ta' lo' kèra èabi' makè sataon. Mon paè. Èngghi. Jhâ' ros-boros nyèmpen, malè lo' kastaè budi. Jhâ' rèng hasèl 100 saarè abi' 125. Sèm. Napa polè orèng mon lo' nyèmpen, mon andi' parlo, napa sè kala? Èngghi napa èngghi? Napa polè rèng binè' mangkèn musim operasi? Bhendher, Bu? Lahir operasi, kèng nyongot ka dokter majângkè buwân 8 juta. Mon sampè' ngènep 11 juta. Wah, ngoca' sè binè', "Engko' lo' aghâbâyâ polè." "Arapa, Dhi'?" can lakèna. "Jherrâ engko' emmas adâ' kabbhi." Bi' sè lakè' èman-oman, "Dinah, Lè', jhâ' rèng ibâdâ." Makè ibâdâ, sè dhâggu noro' sakè'. Tang ollè 40 sè lahir abhâjâng polè èentarè bân lakèna. "Ella, yâ, Lè'." "Tao." "Aghâbâyâ polè, Lè'," can sèdhâ. Èpatendhâng penalti ngandung polè. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng binè' kèng atatoran sakè' laèn bi' rèng lakè'. Sakè' kèng ro-nèro. Sakè' tapè ngandung polè. Mon rèng lakè' totor sakè' asonnat, lo' asonnat polè, dismatek. Èngghi, mon asonnat polè, ghânthas, ma'. Pon, kèng aghâjâ' tapè ongghuwân. Jhâ' pas tarapas. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, kaulâ palèng mendukung ka tokang nèka, ma'. Tokang nèka ibâdâ. Tapè mon tokang compo' bi' kaulâ marè kompollaghi. Mon Jum'at jhâ' alako bengkona orèng, malè ibâdâna lebbi bânnya' bân lakona. Alhamdulillah, atoro' oca', alako è bengkona. Tapè kor 11.30 paghi lo' ambu. Mangkè alako è bengkona mon lo' ambu. Bi' kaulâ èpessen, mon maontar nokangè, jhâ' mangkat rè'-narè', jhâ' ngèco'an lakong, ollèna lo', jhâ' mangkat kol 8 tang dâpa' paghi' sè-ghângsè. Kaulâ karè onjhâng sè-ghângsè. Jhâ' èonjhâng alako. Marè nèka pas ngèkèr ghârâjhi. Kaulâ parèng bherriyâng sèttong, tang èberri' kopi, pas èkato', "Ya, Cong, Cong, ko' kapèlengan, Cong, mènta pècèt." Mè' kalowar mon kapèlengan. Lha nèka nyamana motong lakong, po-ampo ollèna lo'. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, pong-pong kasempadhân masjid nèka torè jhâ' paghântheng malolo. Paghântheng mas'ala ibâdâna bân lèma' bâkto, lebbi-lebbi mon solat. Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Palèng bhâghussa tang kabulâ mon arè Jum'at mangkat dâ'-adâ' molè dhibu." Tung. Palèng jhubâ'na tang ommat mon Jum'at mangkat dhi-budhi molè dâ'. Ka'imma bânnya' nèka. Heeh. Jum'at, sènga'. Orèng mon mangkat kol 10 bâkto, sabellunna mangkat adus sonnat Jum'at. Marè adus ajhâlân ngangghuy sarong tè-potè, mon lo' andi' sè pentèng soccè. Terro jhâlân lo' ollè aomong adzikir ka Allah. Tapè mon adzikir terro jhâlân, mon bâdâ rèng to-katowan nyambit ghâllu. Jhâ' paro-moro adzikir tok. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Mangkana, Ka', astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Sallallahu ala Muhammad. Bi' orèng sè nyapang, ècap. Mon mangkat 10.30, Kol 10 padâ bi' asadhâka onta. Onta nèka palèng modâ 30 juta. Mon mangkat 10.30, padâ bi' asadhâka sapè lakè' 25 juta. Mon mangkat kol 11, padâ bi' asadhâka embi' kibas 10 juta. Mon mangkat kol 12 korang saparapat, padâ bi' asadhâka jhâm ghauk sèttong. Mon mangkat kol 12, padâ bi' asadhâka tellorra dârâ. Kèng kètab adâ', Ma', sè sanèka. È kètab fi sa'atil ula, jhâm pertama, kèng èkèra'aghi. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan napa polè mangkèn proses haji malarat, èngghi napa èngghi? Sara larang malarat. Mantri Agama ngosollaghi hajjiyân sè bhâkal dâteng ongkossa 69 otabâ 65. Ghi' antri è Bhângkalan 40 taon. Dhâddhi mon aomor 40 jhâ' ghi' adaptar, matè ghân dhurungan. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mangkèn bânnya' orèng andi' pèssè ngalakonè Napa bhidhâna kèyaè omroh bân haji? Mon haji masthè omroh, mon omroh lo' masthè Tapè lo' ponapa? Dhâbuna Syaikhona Kholil mandhâr kèngèng barokana. Amin, Allahumma. Syaikhona Kholil adhâbu lèbât Nyai Asma Kèpang, lèbât Kè Kholil Yasin Kèpang. Mon terro ka Mekka, du'a dâpa' ka Mekka, bâca bân marè abhâjâng 17 kalè, sampè' Syaikhona adhâbu, bilâ ollè pètto', pètto', pèttong kalè, masthè dâpa' ka Mekka. Kèng jhâ' bâca tho', ollè tung nyabâ' 50. Lho. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah wal Masjidil Mubarak warzuqna salama wal afiyah bi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nyabâ' 50. Allahumma yassir lana, nyabâ' polè 50. Tekka napa lo' tekka? Alhamdulillah. Mon ghulâ bi' sampèyan pèssè lo' andi', dâ' dimma omorra lo' andi'. Nèka, wa hijjul fuqara'i wa idul masakin. Sè dâ' haji mon arè Jum'at, hajina orèng sè lo' andi'. Canè' binè' ta' mon lakè', kèyaè, ghulâ binè' hajiyâ ka' kamma Jum'adda lo' wajib. Oh, ghâlluwân rèng binè' malem Jum'at. Lho. Bukka' kètab Adabul Mar'ah, bukka' Uqudul Lujain, orèng binè' tèdung bân rakana lakèna padâ bi' tèdung è Ka'bah è Mekka. Kan? Dhâddhi haji nèka. Marè Isya langsung ka atoy, "Ayo, Ka', omroh, mayu." Kol 11 ajhâk polè, "Ayo omroh polè, Ka', mayu." Kol 3 ajhâk polè, "Ayo omroh polè, Ka'." Lakèna wah nyambit, "Matè engko' mon ros-terros." Ara, pas omroh adhu. La, orèng aomroh mangkèn laèn bi' omroh lambâ'. Mon omroh mangkèn nampun akalla kodhung. Bânnya' orèng sè èarep bânnè du'ana orèng sè dâri Mekka, tapè lè-ollèna. Èngghi. Dâpa' sè dâteng aomroh, sala pendhet lakar lo' lè-ollè, pas amit, "Ko' molèya." Mè' cè' kabhuruna, "Yut." Dâpa' ka bâng-labâng lo' èri'-bherri', kastana bherrâs satengnga kilo, cè' tajhâna dhâddhi 2 arè, rè. Sè dâri Mekka sala buwi, lo' dhi'-andi'. Èngghi. Nèka. Dhâddhi sampèyan paterro dâpa'a ka Mekka, la-pola dhâddhi orèng tekka hajhât. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Sè dhi-budhi, nèka rombongan dâri dâlem pon rabu. Ghulâ sareng Kè Pawes nèka èonjhâng ollè 2 bulân korang 60 arè. Berarti bâri'. Ghulâ mator, "Èngghi Kè Pawes, ghulâ bisa." Lakar ghulâ kerrong ka ghuru ghulâ. Kèng ghulâ nèka ghi' dâ' ghâgghâr. Ternyata ghâgghâr kèng atahlil bi' Kè Ahmad Muhtarom. Ghulâ apatèha pas ka kanto. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, saamponna ghulâ bi' panjhennengngan odi' neng dhunnya, sehat, lanjhâng omor, molo andi' pèssè, panyarèngan, dhâbuna kèyaè seppo lambâ', "Mangkè la lanjhâng omor, tèngghi rajâ, Cong, molo andi' pèssè." Dhâddhi sampèyan usaha, torè pong-pong ghi' sehat, nyarè pèssè mangkèn ghâmpang, harrik yadak, ya'tika rizquk, mon tanang aghudhing, pèssèna contona partellon jhâbunèng kèng neggu' proèt aduddhing 2000. Bâdâ. È seddhâng bâdâ, prèt, 2000. Tang lo' èberri' abâlârek. Sapa sè nyoro sè dâ' sala lo' mandi? Ghâmpang. Nyarè pèssè sè pentèng alakong, adu'a alakong. Sampè' bâdâ dhâbu dâri Imam Ghazali, palèng ceppet dâtengnga pèssè mala-malan duwâ'. Sèttong ya Fattah ya Razzaq, duwâ' Al-Basit. Apal? Apal? Apal. Sè bhunter kocor. Sè lanjhâng jârèya tamaso' sosis. Sè pèpè' tè-otè. Mon nèka lo' torè. Ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah. Panyarèng. Bânnè ya Rojhâk. Ya Razzaq. Ya Fattah, ya. Ayo, Bu. Terros soghi napa bhunten? Ya Fattah. Nèka soro bâca marè abhâjâng, dhâbuna Imam Ghazali 111, Ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah. Nomer 2, Al-Basito. Coba baca, bânnè Al-Bacit. Al-Basit, asmana Ghustè, tapè sambi alako. Jhâ' pas ro-moro awirid ètho. Pas lo' alako kotang apegghâ' lo' aghântèng. Alako. Kè'-lakè'na alako. Kotang mangkèn la kandhân bâdân, Bu, laèn bi' kotang lambâ'. Mon kotang lambâ' lo' patè haram. Alantaran nèka, iyâ nèka bâdâ bi' tanang, ghi' di bâbâna bujil. Samèter ollè èttong. Mon mangkèn kotang rèng binè' samèter ollè pètto'. Bi' ghulâ nyamaè kotang adu ada. Èangghuy parabân tang nyokal, adu. Mon èangghuy orèng andi' ana' pa'-empa' tang nyokal, ada. Kotang adu. Mon dhi' kè'-lakè'na jhâ' aghellâ', padâ. Katho' mangkèn jhâ' ghibâ tar ngarè'. Mon katho' lambâ', katho' bidhâyâ èngghu tar ngarè' lo' haram. Pokon bujillâ lo' katon. Mon mangkèn katho' rèng lakè' èangghuy tar ngarè', ghi' lo' nèngkong dâna ngarè'na kalowar kaadâ'. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Alako. Orèng mon lo' kenceng alako terro andi'â pèssè kèng para' ghilâ. Palèng atemmo orèng ghilâ èembong, kalowar dâpa' kèdhi'. Ta' padâ ghilâna nèka. Wah, mèmpè. Tèdung kol 9 malem Sennèn, wah, mèmpè. Bâdâ sapèng nobru' cobbhu'. Paèntar ka kardhu, engko' dâggu' peddhâng soghi, Ka', arapa? Ko' malem mèmpè cè' nyaman apa? Bâdâ sapèng nobru' cobbhu'. La bhendher, yâ, Cot. Sapè sokona pa'-empa', cobbhu'na bunter. Paddhâng kalowar 4-0 jârèya. Oh, ghilâ nèka, ma'. Rasikkè jhâ' pènta ka sètan, torè so'on dâ' Ghustè Allah. Sholli wa Sholli wa sallim. Wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Alhamdulillah. Pon. Sè terakhir. Kaulâ bi' sampèyan daftar utama maso' ka, adâ' orèng sè èlo', kecuali Ghustè, malaèkat maot paghi', sèra sè najâ' nyabâna, anapa mèlo ètajâ' dhibi', mon ètajâ' dhibi' lo' tèngè tajâ'. Dhâddhi malaèkat maot sampon soro matè, èpanggil bi' Allah, "Ya malakal maut, hal baqiya ahadun min khalqi?" Sapa sè ghi' odi' satèya? "Ana abduka dhaif," dân kaulâ kabulâna panjhennengngan sè apes. "Wa hamalatul ars," malaèkat sè mèkol aras, ayo tajâ' nyabâna kabbhi. Tajâ' bi' malaèkat maot, matè kabbhi malaèkat. Karè duwâ', Allah sareng malaèkat. Panggil polè malaèkat maot, "Ya malakal maut, alam tasma' qauli, kullu nafsin dha'iqatul maut?" Sèdhâ apa lo' ngèdhing, yâ, jhâ' mangkè sèdhâ kodhu matè kèya. Cengngeng malaèkat maot. Dhu, matè engko'. Matè. Adâ' sè lo' matè, kecuali Ghustè. Torè kaulâ bi' panjhennengngan usaha, pabânnya' ibadana, nyo'on sapora ka Allah. Dâ' dhâmma kaulâ bi' panjhennengngan sè terro matèya ngèbâ iman. Amin, Allahumma. Dâ' dhâmma iman sè terro cekka'a, mabânnya' ngabhâktè ka Allah, mon bânnya' dhârâkana, iman locot, naudzubillah, mandhâr èparènga salamet. Amin, Allahumma. Orèng mon para' sakarat, atokar kalabân sètan mosona kaulâ bi' sampèyan. Ca'èpon sètan asompa ka Allah lambâ', "Kaulâ Allah èpatoron bi' panjhennengngan dhâri sowarghâ. Ra-ghârâ kaulâ lo' ellem asojud ka Adam. Torè kaulâ asompa mangkèn, na' potona Adam, manossa jânèka bi' kaulâ mon sakarat èpamatèya kapèr." Nèka sompana sè, kan mon bâdâ orèng ghering sara, pabânnya' maca Al-Qur'an, pabânnya' maca a'udzu, mabânnya' maca ayat kursi, sètan ma' lèlo' maso' ka sè. Dhâddhi sètan ma', sètan ka orèng adzan tako', ka ta'awudz tako', ayat kursi tako', mon sètan ghâmpang tambâna. Sampè' sareng sowarghâna Kè Abdullah, mandhâr kèngèng barokana. Mon bâdâ bhârâng berrit, soro ngobbhârraghi bujâ, sareng tor-kotorra bessè, lo' osa maca'aghi ponapa. Sètanna, Bu. Campo nyabâ'ân bâ'-sabâ' è kennengngan berrit, Bu, ghi. Sètanna malèlo' sajân lempo. Bâdâ kennengngan berrit orèng lèbât kè' tabu' mèlaghi kocor pètto'. Di-undi pètto'. Ghudhu pètto' èsabâ' kol 9, kol 10 adâ', bânnè sètan sè ngakan jârowa. Sèra, sè entara ngarè aghemmet. Ghi, dhu sètan dhujân kocor, bânnè sètan. Sè entara ngarè dhujân. Dhâddhi sètan tako' ka orèng ca-maca. Sè palèng malarat duwâna kancana sètan. Dhu kancana sètan èmaca'aghi Qur'an ngandho' bakso. Èmaca'aghi ayat kursi mellè rojhâk. È bâdâ dhâmma kancana sètan nèka? Ajât bân korsè. Mon ajât bân korsè bânnè ayat kursi, ajât bân, tang binor la buru dhibi'. Ah, dhâddhi mèla dhâri panèka, torè iman pacekka' èghibâ matè kalabân mabânnya' ibâdâ ka Allah, kalabân mabânnya' tobhât ka Allah, insyaallah bhâkal maso'a sowarghâ areng-sareng. Amin, Allahumma. Maulaya sholli wa ril khalqi kulli, ya Rabb bil. Waghfir lana ma madha. Karomi maulaya shol. Moghâ-moghâ sadhâjâ èkatarèma sareng Allah. Padâ kèngèng barokana bâni Syaikhona Khalil. Mandhâr ollèya barokana Masjid Nurus Sadili. Sè ngaladhinè mandhâr èparènga kowat. Sadhâjâ turunan almarhum almaghfurlah Raden Kaji Fahrillah Ashor èparènga sehat, èparèng lanjhâng omor, èparènga kowat ngaladhinè ommat. Ta' langkong bi' bânnya' ghulâ kèng aghâjâ' mandhâr bâdâ manfaatda. Atas kakorangan nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.